En este video voy a explicar algo que a lo mejor a muchas lavadoras les pasa. Esta es una válvula de bobina. Esta, como pueden ver, ahí tiene una grieta y del otro lado también, quiere decir que tronó, ¿verdad? Esta va aquí. Aquí es de donde se conectan las mangueras, la caliente, la fría de la lavadora. Lo primero que se debe hacer es limpiar los filtros, ¿verdad? Cuando no pide agua la lavadora. En caso de que una vez limpiados los filtros y aún no pida agua la lavadora, no haga el llenado, quiere decir que hay que reemplazar estas. En este caso, la lavadora a la que le estoy haciendo pues el cambio, pues viene siendo una Whirlpool 17 kilos Expert System, donde dice, ahí está, Expert System Whirlpool 17 kilos. Para poder hacer ese cambio, lo que hay que hacer primero es quitar esta cubierta. Esa cubierta viene con 3 tornillos. El primero está aquí, el segundo aquí y el tercero acá, ¿verdad? Eso se quita con un desarmador. En caso de que esté muy duro, pues tienes que usar la matraca. Y bueno, esta es una matraca de 3/8 y yo le puse una extensión de 1/4, ¿verdad? Para que pudiera agarrar el dado. El dado que estoy utilizando es de 6.5 milímetros. Ahí está, 6.5 milímetros. Esta herramienta yo no la tenía, yo la compré en Mercado Libre. Me costó 105 pesos, ¿verdad? Para poder quitar estos 3 tornillos, y no, pues no se puede hacer el cambio de estas válvulas. Entonces, estas válvulas, las nuevas, yo las he mandado pedir por Mercado Libre. Aún no me llegan, pero pues el costo fue de 180 aproximadamente por las dos, ¿verdad? Porque lleva dos, una la lleva de este lado y la otra la lleva de este otro lado, ¿verdad? Para poder quitarla, pues simplemente esta viene de esta forma, ¿verdad? Igual que esta otra, así está. Esta también ya está quebrada, ya está tronada, hay que cambiarla. Esta pues viene así, a presión, hasta adentro, topa hasta aquí. Bueno, sería de esta forma. Y estas dos puntitas van aquí, embonan en este, ¿verdad? Igual se quita presión, nada más vienen pues esa presión. Yo lo hice con un desarmador plano, ¿verdad? Y ya sale. Por ejemplo, esta está ahí, a ver. Más que sí que hacerlo con cuidado para no romper que no ya valió. Ahorita se los voy a mostrar cómo se quita.